Tam sim no ces kuv yuav coj nej nce mus rau saum lub roob os. Thaum ub lawv noj tsiab lawv nyob nyob ne yom, es thov caw nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg peb os, nce mus rau saum lub roob saum seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas ne yom. Saum lub roob os, kuv hais ntawd ces yog lub no ne yom. Es thov caw nej ib tsoom niam tsoom txiv nrog kuv peb mus saib seb yuav zoo nkauj npaum li cas ne yom. Ub, zoo nkauj kawg nkaus li na yom ib tsoom saib. Ub, zoo nkauj tshaj plaws li na yom. No ces yog ib lub me nyuam roob uas zoo nkauj tas zog li na yom. Noj txhia lub tsiab ces lawv yeej tuaj nyob rau lub me nyuam roob no xwb ne yom ib tsoom saib. Lub me nyuam roob no ces yog ib lub uas zoo nkauj tshaj plaws li ne yom ib tsoom saib sawv daws. Lub roob no ces lawv txhua leej txhua tus yeej tuaj ncig nyob rau ntawm lub roob no thiab xwb ne yom. Vim tias lawv tsis muaj chaw qhov twg zoo nkauj ces lawv tsuas pom tau tias lub me nyuam roob no thiaj yog ib lub zoo nkauj xwb ces lawv thiaj li tuaj nyob rau ntawm no thiab. Thaum twg noj tsiab peb caug tej no ces lawv thiaj li tuaj ua si rau ntawm no xwb ne yom. Ntawm no ces lawv ces yeej tuaj nyob nyob du lug zoo no xwb ne yom ib tsoom saib. Ces tej plaub thaj tuaj ces lawv yeej lawg ua pawg lug tej no xwb na. Lub roob no ces yog ib lub zoo nkauj tshaj plaws. Noj txhua lub tsiab ces lawv yeej tuaj nyob ntawm no xwb ne yom ib tsoom saib. Ntawm no ces yog ib lub me nyuam roob uas loj loj tshaj plaws na yom. Ib lub me nyuam roob du du heev thiab ne yom, yog ib lub me nyuam roob plaub nyuam du du zoo nkaus li lub caj qaum nyuj xwb ne yom. Ces lawv txhua leej txhua tus thiaj li tuaj ncig rau ntawm lub roob no thiab thiaj li tuaj nyob rau ntawm lub roob no xwb ne yom. Ntawm no ces yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li no yom ib tsoom saib. Ntawm no kuv yuav mus no tos seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas. Tsis paub hais li los ib tsoom saib, tej me nyuam roob no mus tos yeej zoo nkauj li xwb tsis paub hais li. Zoo npaum nkaus li cov me nyuam hluas nkauj nyuam qhuav muaj 15 xyoos uas pw nyiam ntsais ncauj soob xais xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws ne yom. Lub me nyuam roob no ces yog ib lub zoo nkauj heev ne yom. Tsis paub hais li lauj. Kuv tuaj txog no ces kuv cia li nyiam li os, kuv tuaj ncig ncig hnub tshaib plab tas los kuv pom lub me nyuam roob no ces kuv cia li tsis nco tshaib plab lawm no yog ib tsoom saib. No ces tsis paub tias xyov yog thaum ntej yog ua cas nws ho qawj tib lub qhov lub no thiab no yom. Kuv kuj tsis paub thiab ne yom. Tsis paub tias xyov yog thaum ntej xyov yog lawv ua li cas ho qawj lub qhov tib co qhov zoo no, xyov yog npua teb tshom los xyov yog tias twm da ne yom. Nws ho qawj tib co qhov tob tob zoo no thiab ne yom. Ub, no tos ces yeej zoo nkauj heev ne yom. Kuv tuaj puag pem kab nroj ntsuab pem tuaj, puag pem kab ntoo ntsuab pem tuaj ne yom ib tsoom saib. Zoo nkauj heev li ne yom. Ntawm no mus ti ces nuam yaj heev na ib tsoom saib. Nuam yaj tshaj plaws li os. No mus ti ces yeej nuam yaj tshaj li na. Yeej zoo nkauj kawg nkaus li na ib tsoom saib sawv daws. Yeej tib lub roob tiaj tiaj du du zoo nkauj kawg nkaus li na. Tam no ces yog qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg tsoom saib. Qhov no ces kuv tuaj ces kuv tsis tshaib plab tab sis kuv tuaj pom ces kuv cia li tsis nco qab tshaib plab ne yom ib tsoom saib. Tam sim no ces kuv mus tsev xwb na yom. Kuv yuav tsis thaij ne, vim tias ib zaug no twb yuav tsaus ntuj ne yom, ces kuv yuav cia li mus tsev xwb na. No tos ces nws yeej yog ib qho zoo nkauj heev ne yom. Tos teem lawv txhua leej txhua tus sib tuaj ncig rau ntawm lub roob no thiab thiaj tuaj nyob rau ntawm lub roob no xwb los yeej vim lub roob no nws zoo nkauj ne yom. Nws zoo nkauj li nej pom ntawm no, ces lawv thiaj li tuaj ua si rau ntawm no. Vim tias lub roob ntawm no ces yog ib qho roob zoo nkaus li lub caj qaum nyuj ne yom. Ib qho los nws muaj muaj nyom thiab ces nws zoo nkauj heev. Ces lawv thiaj li tuaj noj tsiab peb caug tej, ces lawv thiaj sib pheej tuaj dhia rau ntawm lub roob no xwb na yom, thiab thiaj sib pheej tuaj nyob rau ntawm lub roob no xwb. Vim hais tias twb tsis muaj chaw qhov twg zoo nkauj li ntawm no ne, ces lawv thiaj li tuaj nyob rau ntawm no xwb ne. Vim tias ntawm no los kuv kuj tsis tau tuaj dua thiab ne yom. Thaum ub ces kuv kuj tuaj ib zaug, tab sis zaum no tuaj ces ob zaug na yog. Tab sis zaum no tuaj ces tsis yog tuaj dhia tsiab lawm, zaum no ces tuaj ncig teb chaws ua si xwb ces thiaj lam thaij rau nej tsoom niam tsoom txiv saib xwb na yog. Pom tau tias nws zoo zoo nkauj ces thiaj li lam thaij rau nej tsoom niam tsoom txiv saib los caij los nyoog xwb na yog. No ces xyov nej pom tau tias puas zoo nkauj los, qhov no ces kuv ces ntsia ces yeej zoo nkauj heev li lawm. Tsis paub hais li na, qhov no ces yog kuv ces kuv yeej nyiam li na. Qhov no ces nws yeej zoo nkauj heev, tsis muaj ib yam dab tsi yuav mus pauv tau kiag li ntag na. No ces thaum noj tsiab ces lawv yeej ua si coob heev yog. Tej plaub thaj ntawm tej liaj no ces yeej tsis tsawg yog ib tsoom saib. Zes liaj no los nws kuj yog ib zes loj kawg nkaus li thiab. Tam sim no kuv pom tus me nyuam yaus pem no kuv yuav mus noog seb nkawd tuaj ua dab tsi ne yom. Neb ua dab tsi? Neb ua si los? Neb nyob qhov twg tuaj? Neb tsev nyob qhov twg? Neb tsev nyob tid los? Nyob tid los? Neb xeem dab tsi? Neb puas paub? Nej yog xeem dab tsi? Nej tsis paub los? Ib cuam neb mam mus neb na, tij laug mus lawm. Lub roob kuv hais ces yog lub nram no ne yog ib tsoom saib. Nram no ces nws yog lub roob uas kuv hais rau nej ne yom. Yog lub roob uas zoo nkauj heev li. Ob lub na, lub sab tim loj loj tim no ces kuj yog ib lub uas zoo nkauj kawg nkaus thiab tab sis lub tid nyob deb zog ne yom. Lub uas qis qis tom zes liaj no mus ces nws yeej vim nws nyob ze ze ntug kev tsheb thiab ne yom, ces lawv thiaj li nyiam nyiam tuaj ua si rau thaj chaw ntawm no thiab tuaj ua si rau ntawm lub roob ntawd. Tam sim no ces kuv mus rau hauv kuv lub tsheb xwb na, es kuv yuav tsis thaij ntxiv na yom. Lub roob uas kuv hais neb nyob rau puag tom no na. Tam sim no ces kuv los txog rau ntawm no ces kuv los mus tsev xwb na yog ib tsoom saib. Es li no xwb os.